Nabonchauvin sun pha. Pakai phai. Phat jousen. Pathen thangvah in tahen. Tunia hi conductor nu in, nalo lo in lo jeng in ati a chu. Tunia mipite ho, ken pha kasah dan dan a iche ding nop nauvam? Lang ho apao behseh ding uvin. Anop a nom bol ute na. Tunia hi sermon jong umlou ding. Taona ibol ding u, la isah ding u na. Bible chang ho ijil ding u, la ho isah ji diu ahin na. Tuni mi alhom e nati ken tam kasah val jeng nalai ahin. Akipat laiya chu mi 10 ham bep bou ahin. Tua hi percentage sa kho dala tama tam e tauve. Akipat laiya chu mi 10, 15, 20, 30 chu ban ban in. Tuin mi alhom pen a hi 500 ilhin diu ahin na. Jongle, Pakai Jesu Christa nungjui ho chu mi 12 bou ahiuvin. Ahivang leiset hi akhup athal in aleh uve ti chu mi 12 chun na. Vannoi leiset akhup thal in aleh jeng uve tile, hoi mi tama tam ahin. Ahung lou ho hi boina jeh a hung lou hiuvin tin. Ahilouleh insunga kin nei. Ahilouleh lam chom chom a program nei hiuva hi. Monday ni hi kisah boina tamtah nei hiuva chu ahung lou ho hi. Athase ahipouvin, kei gel a kasei hi. Koima athase umpon, athada umpon, boina kin anei uva hung lou ahin na. Kei jong phatseh a kahung jao jou lou chu. Nangho chuti mama hin, nikhat khat a hi memin kin inei, insung kin nei jiuvin na. Sopi u le nao nei isoh kei uva chu, ibol uva chu lai muna mi dim dim in ti expect ibol lou diu hi. Hal hung lhom nalai ding kati chu ken. Jote le mi lhomcha ngai tabang a jong um kit thei chu. Ahi chu mi tamtah tahsan a kon a hung pul thei nalai chu la. Thessalonica mite koma solchah Paul in, phat nunung lam teng le ati u vet ahile, chuteng le Timothy koma asei u vet ahile, phat nunung lam teng le tahsan a kon a mi tamtah pul lha ding ti chu. Lhadahna. Na, taona a kon a kilhadah thei hi. Kihatmo thei, kilhasam thei hi. Na, hichu mihem a hin aum jin ahi. Tunin eiho chalai nomtah la isa uvin ikipah uvin ahi. Hinla jan lah a kipat a chu ken phone hi kavet teng le nahon ipi navet uvem, ken gal bou kavet ji. Tua Israel chate itobang dinmun a ding u ham. Teng le Iran te toh ichan geiya kiboi ham ti ho hi hoitah a ivet a, gal thu ivet a ahile, leiset hi lungmon um hih beh. Lai mun a ken kasei chu, lai mun a hi Pakai ingah u ahi kati chu. Lai mun a hi Pathen ivahchoi uva, lai a hi Pathen gam ingah u ahitai, sopite ho. Tua hi Third World War kipan ding ham tia hi, vannoi miching tahtah, mithupi tahtah, vannoi leiset a miching ho boina hi, Third World War kipan ding ham tin, min chu alungkhampi ahitan ahi. Jan a Israel chate Iran te alethuh nau chu vet ahile, a government manchah semna ho, ahilou ahile, mi tamtah in aginmo chu athao khu ho. Vannoi a dinga amaho hi thao lama ahao lam, sum le pai ning ahi jeh uva chun, hiche ho akapsetpeh diu ham ti chu mi tamtah in lunggel nei hin. Hinla, a missile te dau te tulai government manchah semna lampang, hiche lampang joh chu attack abol uvin. Hitobang vannoi leiset hi, hitia khoh cheh, khoh cheh, khoh cheh, khoh cheh nalai ding. Tahsan chate dingin aboi chan a ikipa joh diu. Pathen gam inai cheh cheh ti geldoh uvin na. Hijeh chun ivet a leiset hi building gasah ding ga ngaito teng uva tua building sa ho hi. Ingaito a le na, leiset phat umdan hi kati chu. Jan lai mi khat toh kakihouvin. In mun choh ding tina la building nasah got nalai ham kati, kakitoh lhon chu na. Sum nanei sun sun a chun tuhin Pathen natong lou lou in kati pi. Ajeh chu vannoi leiset hi gal pi a hung kichai ding ahi jeh chun i vet ahile, lungmon um behseh pon, vannoi hi kihol um behseh pon, lai mun a hi niseh a la kisa kitao hi, hiche kalval a hi mi tamtah in angaichat, mi tamtah in gal a pat a hi avet uva chu lai in itile kajao kha ding o, itile lai khun kagei dem ti mi tamtah in angaichat hi chu. Tuin Nagaland ham ahilou le Assam ham ahile, i che nom diu chu la. Aizawl a Mizoram a kum khat a chun, ipi mol atiu tam a, akipeh uvin, lei ane uvin na. Leiset ane kum u chun her chu na. Revival lunga, ahivang chu mi tamtah hi che chu. Eiho chu Chanpur a pat a mi tamtah che ahi. Hitabanga chu Mizoram gam a jong revival alhung jin. Gal a TV ho i vet teng uva i thao nom ahi. Hiche lai mun a hi mi tamtah tha nom ahin, che nom ahin. Hijeh chun, tunia eiho hi mi vangpha adehset a Lamka a cheng ho hi, adehset a Tuibong a cheng ho hi i vang apha dehset in a, adang ho sanga. Bahar a senga kahung ahi ti sese khatvei, Jesu min in nakhut ga dom tem vo. Bahar a senga taona kache ahi ti ho hi. Bahar a senga niseh a na. Ale, adang ho sese khut ga beh piu te. Khut ga beh piu te. Taona mang diu min sum aseng ta chu la. Tuni chan gei sum seng le la taona kache ji ti sese khut ga dom kit u te. Sum kaseng poi. Ka in kom e nai nalai ti na. Ole khut ga beh pi kit u te. Akhat hon na. Pathen min vet dinga sum seng ho chu aman tam jo ahi chu. Avangpha chu kom tile anai a. Anai cha sum jong seng lou, bahar jong seng lou. Gari tauva niseh a gari a kahung ahi ti sese khut ga dom kit te. Gari neo, gari len a hung kahi ti se khut ga dom kit u te. Oh, khut ga beh piu te, amaho ding jong na. Niseh a hung nai liter khat, liter khat khat kichai mai thei jong na, gamla tah tah um diu hin. Delhi, ahilou le Bangalore, Kolkata, Shillong vel mun tamtah. Sunday ni a um in sum apeh a, Pathen aga hou hin na. Sum apeh a, taxi akilah uva, Pathen thu ngai a che u ahi. Hichu na value ahet uvin na, aman tam ahet u chu. Tuna hi naicha um a, aman tam helou jong kium nalai ahi. Adehset a, agari a, auto a hung touva, chulai muna lasa, vahchoi lasa tavang ho hi, mi vangpha dehset ahiuve ti hi geldoh kit u hite tuni hin. Tuni a hi la jong phachompi in sa diu ahin. Tengle, anom tahtah jong hin bol diu ahin na. Hiche na dinga chun sei ngaicha te hi diu chun. Tunin Bible chang khat sei masapen u hitin na. Jesu minin ibonchauvin naosen po, ahilou le, ading jou lou ho, aboi behseh tailou chu. Jesu minin khatvei na ding u te na, Bible chang sei ding hin. Ale, kei bol tabang bang in bol vo. Bible chang mun ni tabang ga sim lhau te na. Kanung khatvei, ken khatvei in sei le i by heart sao ahi bou ve. Psalm number 3 chang 5, i by heart soh kei u chu na. Action a bol jeng u te na. One, two, three. Psalm number 3 chang 5. Keima kalumin kaimu jin, Pakaiyin eihoidam a, eivah jeh in kahung thoudoh kit tai. Psalm number chang 5. By heart soh kei na va. Khatvei ga kitet u te. Chulai a kipat a lang sese group khat. Lai khoma pat a lang sese group khat. Khoma pat lang group khat. Lang sese group khat. Oh, group ni thum li kitet diu ho. Langa ho sese. No ga kisutheng mo, ehem ga ti mo. Ehem. Kale one, two, three kati le no na bol diu he ong. Mi a, o ging lou hi thei lou de. Kithou thei lou de. O ging tete na. O ging sa tete na. O ging de. O ging lou ma. Langa achangseh a kahin seisah ding. Le kigo vo, one, two, three. Psalm number 3 chang 5. Keima kalungin, ka-imu jin, Pakaiyin eihuhdam a, eivat jeh in kahung thou kit e. Psalm number 3 chang 5. Them le ve na, chilang ho second na, ga yo te wa. One, two, three. One, two, three. Psalm number 3 chang 5 hoitah in ngaito ute. Study bol kha ta. Tujan a imu a, tujan a hospital ni jan phat te lo. Jan imu lai jing vai mo ba kichol lou tam ta. Jan khat imu thei lou ai ba itahsa to kha. Ahile nang jan a imu ko hello, hello, hai na ban tak tak Pathen in imu sula. Jan imu na hi tujan gari mai pe a. Itahsa dammo thei chu. Jan khat seh seh nom a, imutna ahi ahile, ihinna kipah, itahsa kipah chu na. Damlouva imut thei lou aboi dan. Itoh kha soh kei ding. Na nomtah na imutna khovah pa Pathen in eimusah u chu aman tam na lom lom e kati. Hinna hi aman tam, hiche oxygen Pathen in ihinna eipeh u hi. Tuna hospital tamtah oxygen kibu a, haikhop louva, ahilouva le ana kisuhtohpi tamtah um ahi. Hiche ho ga geldoh leu hen, aman peh ding hile, ipeh jou diu hinam? O Pakai, hiche hinna aman tam dan chu, a value chu, aman peh ding le ichoh jou lou diu chu le na. Tunin Pakai idinga aphatna, jan a nomtah imut thei Pathen thangvah u hite kati chu. Pakai ichan gei a dinga hi mantam a pha hitam ti geldoh, Pathen ivahchoi chim lou diu ahi na. Ilungthim sen, imit ga sing u te lungthim gil tah in Jesu Christa lamjeng bou ga gel te, Jesu Christa Calvary Cross a ling le khu a khu da te na lungmin a ga ve temin. Cross a akho thi kilmaha te ga ven. O Pakai in chan ga eingailut u tam. Ana thengsutna ga ve temin. Sakol jepna Pakai atahsa pumpi kijep ahi. Thisan kai chet chut a, o ahinna Calvary Cross lugu mun a chun ahinna pumpi ahung toh tan ahi. Nang le kei a dingin ahinna eipe tan ahi. Sopite ho,